solangmani. Ui! Good morning guys, jotono lamsoko ani vlog o. Thwi basa man late wngkha tini. Mwkhang sugrang tabok. Tei twi bo dajak ya. Twi suko. Tini chini nogo nograi rok phainai. Hai bangkhe dati samung phat phat khaiwi pailai sogwi tongani. Miya ang andro mui sungwi tongo, tabok hinkhe miya alu hinkhe tei muikhumu kisa khe ang andro khai rwha hinkhe yang mai boksajak. Thaichuk chalaigrano tabok hinkhe taklai bosoni tabukno first thaichuk chanai. Hinkhe omo kaisa dol bai rohorjakmani si bo Delhi thangphuru tei hinmani phuhi Noyon bai rohorjakmani. Omoni yak paise. Yaphuru nobar watwi phaiwi si hai kwbangma bwlai rok sokphai phai si. Tei bilo hai sita pita sing phai bai si filter rogo bwlai rok mankhe fridge rogo bwlai rok mankhe yang sing sokphai ko. Tei si oro rogo hinkhe hai dula mang sing tongbai sio. Bukhrai maliya ka aswk hachal ma aswk kuchuk ma rok no bang bo. Ani nok kisa si naidi lok mani si. Chuki tola pharani ha kolokma khe swnai nala. Tusa sira asoliya. Hinkhe mai chalaigrano chwng tabok miya ang doro bai omo khe akrang baja khlai nalaha. Hinkhe tabok mai chagrano mai chawi school o si ma thangnai ang. Hinkhe tabok hinkhe school o si thangwi ma tongjago kha. School o fee bo rw nai nai hi. Sok phai laha ang school o, hinkhe tabuk bising rogo habwi kisa nai naigrano bahai bo. Hinkhe chwng fee book nanai hi phaimani se, chwng fee book se malai liya. Sombar o se phaidi hwnjak sio, hinkhe tabuk thangwi tongo nogo. Bai srok phai tongo chini oro, tak borokno kisa lama agogwi grano. Watwi se kisa se se kwlai tongo le. Satung bo tongo watwi bo phaio. Tak si school ni, school o thangwi nogo sopai dorok ka. Haikhe si borok call khai ha chwng sopai ni, sopai tong ho hi call khaio hinkhe ba. Naile sini lama hai wng bai langmani. Naidi. Lamani obostha. Khwnai rok se khaljaya hai thapru ma se. O kwpal pura lasima swngsangjak ang. Rinai si ulta kai phai. Rinai ulta kai phaijak naidi. Malai la. Le. Jwkajak nung le. Jwkajak ka. Sal kisa lama sokma hai ha. Lama tele kisa. Sakhe nai nai ma si rinai ulta khe nugwi se. Doro doro. Doro doro. Ba, ba hinglai ma ta. Tabuk hinkhe chwng kunu phano khaijaknai pal maliya hi haino reels video rok khlaiwi haino mwsawi tonglaikha ta chwng. Chwng baksa malaikha ki hai kheno haino rwchaphlaio mwsalaio omo hai kheno tonglaio chwng. Tei mungsa khaijaknai kwrwi hinkhe ba hai kheno mwsalai hai kheno tongthoklai tongo. Hinkhe chwng mwsani bo rwngya nale sakla chwrai chikon teno se chwng mwsawi pailaiya haino bwsang kwrakma kwrakma chini le. Abo se tabuk tei kaisa rwchapmungno mwsalaima se bai se ungkulogo twmaro wngwi hai khe juta rok bai toga naima hai khe phai wngkha mwnwi se ma rwlai sio. Hinkhe tabuk chwng haino hai tei kaisa rwchapmungno mwsalai phikha do. Deewana hai ye man kyun pagal hai dhadkan no mwsalaima se yakung se khlaiyan se rwnglailiya chwng. Tabuk hinkhe chwng bazaro thangani bagwi lamok lailaha. Tungphla langma se haliya ka. Lama hayang langma se oro. Lama hayang ma hi. Auto kalai le auto. Bwrwi ha kho bwkha, ang bo hai. Bwrwi kaham man de. Somok jak kho hai ba. Joto sai phunwari. Bwrwi mwsadi. Hai mobile bai tamo. Chini jaharo yong kalaijak. Chwng thik tongmo ya. Yang bupra jak yang. Bazar sopai ha. Dola ma sari kalang. Yang ke mela. Hai sing sika satung kutung ma rogo si, satung kutung ma rogo si nale mela guri nai hi hai. Wngwi hai tongwi ma phaibo satung kutung ma rogo. Chwng miya phuru si nai thangjak horo. Haiphano ang vlog rok khlai liya ta miya phuru hinkhe. Kaila haba nwng bai de malai thani song nwng kwrwi ba. Nini bisongo ni mela. School student mang sing siwo school ganda o mela ha hinkhe ba. Sai ma thangni ka. Aro khe khong dokan. Naithok bai. Wakhong kwbangma nugwi borwi tongha ang. Omo hai miya phuru, miya phuru watwi phaiwi pegwi pailo ho lama. Job ni bagwi swnai tongo omo khe. Ready leg piece. আরেকটা করে দাও, চারটা করে দাও। না, না। Omo khe school. Omo khe Bisramganj school. Dirna hasidi. Do. কত এটা? এটা 50 এবার। Ice cream nalai tongo oro. Ule iske, kole, ang rang roi gra. বিকালে, বিকালে। বিকালে বলতে 4টার দিকে। Oi, hi, nalai gra, bagwi, ani baton narwgwi. Ang rang rogra. Oro kaslwi nayani phailaijak genji. Nakha amno. Kaisa nao rang kwrwi.